Ddeɛwat ɣef Kuruna. Ya Ṛebbi, d kečč i ineqqen iḥeyyun. Ya Ṛebbi, d kečč i ttɛuzzun iddullun. Ya Ṛebbi, d kečč i ihellken i iḥellun. Ya Ṛebbi, d kečč i d-iceyyɛen lehlak-ayi n lebla, tehlek s-yes akk lumma. Ikka-d akk timura, ṭṭebba ur s-zmiren ara, tenneqṭaɛ fell-aɣ berra. Imuḍan ttɣiṭen, ixeddamen lqan, izenqan xlan, ula d lmeytin ur sen-tṣaḥ temṭelt yelhan. Ya Ṛebbi, tɛelmeḍ twalaḍ, lehlak-ayi iḍur ameɛlal d umeqqran, later-is yella s kra wi llan d amdan. Ya Ṛebbi, lḥal atan yessewḥac, sbiṭarat ččuren, ttawil ulac. Sekkrent tewwura uma d leǧwameɛ f imẓulla d lakulat f warrac. Ya Ṛebbi, ma sekkrent tewwura-nneɣ, anaɣ tawwurt n ttuba-k teldi ur tsekker ara. Anaɣ ṛṛeḥma-k ur tettfak ara. Anaɣ leɛfu-inek ur ittneqṭaɛ ara. Nesteɛṛef qquren wulawen-nneɣ. Ketren ddnubat-nneɣ, aql-aɣ nettɛedda tilas. Nedneb a Ṛebbi mačči drus. Lemmi ɣ-d-tceyyɛeḍ lvirus, wi k-issnen s tidet a s-iḥus. Ma nedneb neɣ nettɛedda tilas, anaɣ kečč fell-aɣ d aɛessas. Lebɣi-inek ḥedd ur ittɛedday fell-as. Ya Ṛebbi, ɣas akken nedneb, neɛlem tuɣalin ɣur-k, tifrat sɣur-k, ddwa sɣur-k, ccfa sɣur-k. Ya Ṛebbi ɛzizen, kullec sɣur-k. Ya Ṛebbi, kra yellan deg ufus-ik yeshel, weffeq-aɣ, ɣur-k nebɣa ad d-nuɣal. Kkes-aɣ yir ṭṭbayeɛ, tesqumt-aɣ lumuṛ-nneɣ, tefkeḍ-aɣ tizmert d leɛqel. Lehlak-ayi d kečč kan i t-id-ifkan, d kečč kan ara t-ikksen, kullec deg ufus-ik yeshel. Subḥanek ay agellid ameqqran, a bab n lqudra, a bab n lburhan, ceyyeɛ-aɣ-d ccfa, efk-aɣ-d ddwa, rfed fell-aɣ lebla. Menhu i d lbab-nneɣ ma kečč ur terḍiḍ ara fell-aɣ? Menhu d lbab-nneɣ ma kečč tfeqɛeḍ fell-aɣ? Ya Ṛebbi ɛziz, ttxil-k ur ɣ-ttad ara. Ya Ṛebbi ɛziz, nedɛa-yak-d ur ɣ-ttḥeccim ara. Amin, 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 ya Ṛebbi lɛalamin.